Tere, mina olen Brit. Suvi on populaarne aeg reisimiseks, mis tõttu räägin teile täna lennureisija õigustest. Esiteks, võib juhtuda, et sind jäetakse lennust maha lennu ülebroneerimise tõttu. Sellisel juhul on esmalt lennufirmal kohustus pakkuda vabatahtlikele võimalust kokkulepitud hüvitise eest oma kohast loobuda. Oma kohast loobudes on reisijal õigus valida piletiraha tagastamise või asenduslennu vahel. Kui sind jäetakse vastu tahtmist lennust maha, on sul õigus saada hüvitist 250-600 eurot, samuti hoolitsust söögi ja joogi näol. Teiseks, võib ette tulla, et lend tühistatakse. Ka sellises olukorras on reisijal õigus valida piletihinna tagastamise ja asenduslennu vahel ning taotleda hüvitist. Kui asenduslend toob kaasa enam kui 2-tunnise ootamise, peab lennuvedaja pakkuma ka hoolitsust, näiteks sööki, vajadusel majutust ja transporti. Kolmandaks, tasub teada, mis saab siis, kui lend hilineb. Olenevalt lennupikkusest on sul õigus alates 2-tunnisest hilinemisest saada hoolitsust. Kui lend hilineb üle 5 tunni, on sul õigus saada piletiraha tagasi. Kui hilinemisega kaasneb ööbimisvajadus, peab lennufirma reisijatele tagama hotellimajutuse, transporti lennujaamast hotelli ja tagasi. Kui sul lend jõuab sihtkohta enam kui 3 tundi hiljem, on sul samuti õigus rahalisele hüvitisele. Pane tähele, et kui lennu hilinemise või tühistamise põhjustasid erakorralised asjaolud või sellest anti piisavalt ette teada, ei pea lennuvedaja hüvitist maksma. Probleemide tekkimisel võta kindlasti esmalt ühendust lennuvedajaga. Kui lennuettevõtja ei vasta või sa ei ole vastusega rahul, tuleks täiendava abi saamiseks ühendust võtta Euroopa Liidu tarbija nõustamiskeskusega. ICC.net. Tasuta nõu ja abi Euroopa tarbijale.